9. Una noche de terror en el bosque. En medio de un bosque aislado de Sun River, Oregon, Noah, un joven que buscaba descansar en la tranquilidad de la naturaleza, vivió una experiencia que nunca olvidará. Durante la madrugada, mientras dormía en la parte trasera de su camioneta, comenzó a escuchar pasos persistentes alrededor del vehículo. Asegúrate de suscribirte y activar la campana de notificaciones para que no te pierdas futuros videos llenos de misterio y terror.